Into la iqaphela ngabantu abatujayo. Hayi angatuja ngawe kube mandi kuhlekwe kakhulu. Zithi zawunqoza apha kuyadibana nesinye isituja yena. Hey wakwami sesikhulu. Sithi apha entsukwini sihamba emoyo. Hey laqoma ndinayo kodwa indawo ngathi ikhathazekile nodikwa kunjalo. Ndilande lapha emva kwakhe. Ndingondlala lapha emva kwakhe athi ke hayi wethu khawuhamba apha ngaphambili. Phofu kwindoda ekudala nemboma imqwalasela. Andile khawuhamba apha ngaphambili. Akhwaze nafuna iqombe hey hayi ke ngokusawu. Athi khawuhamba apha phambili. Kudala wazibona ezimpundu. Khawuyeke nabanye ke bazibona. Yaqoma. Yow! Kude nyiki. Nayo le ndoda ibhizi lokuphosa izonqoma. Hey! Fam, ngathi ndikuvule noba iumbrella emnyama thulitsa ile dubula icofa ethi pah apha ebusweni. Ndiqoma shit. Yethu nsenzo onqana nje umxela lo mfazi ba hey andiyithanda into uyithethayo. Kodwa ndiyayicinga le nto indlela esikhawuleza ukukhathazeka ngayo kodwa siyagesa. Ifanele lulwane lingwayanda kandakesi. Liyakhawuleza ukukhathazeka. Lisaling mabani. Yo!